Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Böyle bir şey yapabileceğime nasıl inanırsın? Kahretsin. Hiçbir şey durmuyor. Kavga ettiklerine göre kesin ihale Zeynep'e kaldı. Güzel. Tamam. Ben Kazım'la çalışacağım dedim ama sen imza at diye. Sırf seni ikna etmek için yaptım ben bunu. Ben sana ihanet falan etmedim, hain değilim ben. Böyle onurumla oynamana da izin veremem, kusura bakma. Asıl onuruyla oynanan benim, ben. Hırsın gözünü öyle kör etti ki Zeynep görmüyorsun hiçbir şeyi. Soyadımı taşıdığın halde o Kazım şerefsiziyle işbirliği yaptın Zeynep. Asla, Sen beni küçük düşürdün. asla. Ben sana asla ihanet etmedim, etmem de. Al şunu. Sakın. Ben senin tek kurşunu istemiyorum. Al şunu ve şu hırsından kurtul. Ben hain değilim. Ben sadece kendi ayaklarımın üstünde durmak istedim. Tek başıma başarmak istedim. Sana bunu düşündürecek kadar mı ileri gittim? Yarın arayacağım. Bu işin bittiğini söyleyeceğim Serdar Bey'e. Sen kazandın. Tamam. Ben Kazım'la çalışacağım dedim ama sen imza at diye. Sırf seni ikna etmek için yaptım ben bunu. Ben sana ihanet falan etmedim, hain değilim ben. Böyle onurumla oynamana da izin veremem, kusura bakma. Bu sözleşmeyle ikimizin de hayalleri gerçek olacak. Güzel. Nasıl yaparsın bunu? Nasıl ihanet edersin bana? Halil, Gel Hakan. hayırdır inşallah. Sen beni önemli olmasını bu saatte çağırmazdın. Kazım. Ne yapar? Nereye gider? Nerede oturur? Kiminle kalkar? Her şeyi selam verdiğine kadar kim varsa hepsini öğren. Çevirdiği dolaplar, yediği pislikler. Tamam Halil, tamam sakin. Her şeyi halledeceğiz, tamam. Oldu bil. Ben de. Casusluk işi ne oldu? Bir şey bulabildin mi? Henüz değil. Tamamdır, hallediyorum hemen.
Ne var Tekin? Abi tamamdır. Halil ihale teklifinin gambazlayanın Zeynep olduğunu ikna oldu. Plan işledi. Güzel. Zeynep'in benimle ortaklık yapmaktan başka şans kalmadı demektir. Yalnız abi şöyle bir şey var. Evdeki hizmetçi gerçeği biliyor. Halil'e söylememek için benden 1 milyon istiyor. Denkleştiremedim. Eğer yarın akşama kadar ödemezsek Halil'e ötecek. Lan senin yapacağın işe Halil'in gözünde karı saklanmamalı. Hizmetçinin bilgilerini yolla bana. Adını, soyadını, ne varsa yolla işte. Benden haber gelene kadar oyala. Bilgileri ne yapacaksın ki abi? Bilmediğin işlere burnunu sokma. Ben ne diyorsam onu yap. Tamamdır abi, tamamdır. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, hallet şu işi. Yoksa yanarım ben. Ağlamış. Nereye gidiyorsun? Yol verir misin? Nereye gidiyorsun dedim. Senden uzak olabileceğim bir yere. Bu saatten sonra seninle aynı odada kalacağımı düşünmedin herhalde, değil mi? Çekil önümden. Buna da mı karışacaksın sen? Ya ben senin yanında olmak, seninle aynı havayı solumak istemiyorum işte. Çekil. Hiçbir yere gidemezsin Zeynep. Başlattığın evlilik oyununu unutma. Her ne kadar bana ihanet etmiş olsan da verdiğimiz bir söz var. Hala ihanet ettin diyorsun ya. Çekil. Sana hiçbir yere gitmiyorsun dedim. Burada benimle kalıp yaptığın şeyle yüzleşeceksin Zeynep. Yine mi yanılıyorum yoksa? Sen yapmadın mı? Gelme peşimden, bir rahat bırak artık beni. Bana hain diyen, bana iftira atan biriyle aynı havayı solumak istemiyorum ben. İstemiyorum. Bağırma. Ne yapacaksın? Burada mı yatacaksın? Evet, burada yatacağım. Hasta olursun. Soğuk hava. Hainim ben, unuttun mu? Sana ihanet eden biri için neden endişe ediyorsun ki? Arkamdan çevirdiğin işleri toparlamakla uğraşırken bir de senin hastalığına uğraşmayayım. Uğraşma zaten. Rahat bırak yeter. Çık. Gıcık. Dondum resmen. Bencil iftiracı, ne olacak? Ben burada donuyorum. O içeride rahatına bakıyor resmen. Ama gelip yalvarsan da içeri senin yanına gelmeyeceğim. Şuna bak. Soğuktan donacak.
şeyler yapmazsa nasıl olacak? İnatçı keçi. Sorma. Kim bilir öfkesini neyden çıkartıyor yine. Başka ses de gelmedi. Ne oldu ki acaba? Neyi kırdın? Kime diyorum? Allah Allah. Cık. Duymuyor musun beni? Neyi kırdın diyorum. Bir şey mi oldu acaba? Bravo. Yine bir oyun. Tam senlik hareket. İnadını tutup balkonda sabahlamaya kalkmasaydın o zaman. İyi. Ben de banyoda yatarım o zaman. Zorla mı tutacaksın beni yanında? Hı hı. Halil indir. Ya indir beni, ne yapıyorsun? Bırak. Bırak diyorum sana. Bırak. Rahat dur, uğraştırma beni. Tamam çekil. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceksin. Emin misin? Çekil dedim sana. Şöyle uslu ol, inatçı keçi. Tavırlara bak. Bir de beni düşünüyormuş gibi yapıyor. Hala kilitli. Açmadan gitmiş. Burada yokken bile beni huzursuz edebiliyor. İstemiyorum ben seni, çekilmekini.
Seninle de işim kalmadı artık. O kadar uğraştığıma yazık. Neyse arayayım Serdar Bey'i, ben yokum artık değil mi? Ne yapayım? Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Kapalı. Sekreterine ulaşsam. Alo, merhabalar. Ben Serdar Bey'e ulaşamadım ama. Alo, Zeynep Hanım. Afrika'da bir iş gezisinde kendisi. Telefon çekmiyor. Maille... Anladım ama maille olmaz. Benim konuşmam lazım kendisiyle. Eğer haber alırsanız bana bildirir misiniz? Teşekkürler. İyi günler. Serdar'ı Kazım konusunda ortaklığa nasıl ikna edeceksin? Söylesene. Bana iftira atan, hain diyen birine açıklama yapmak zorunda değilim tabii ki de. Madem iftira atıldı, madem sen yapmadın, o zaman aksini ispatlayacak bir şeyler yapsaydın ya, niye yapmadın? Niye sana kendimi ispat etmeye çalışayım ki? O zaman git, o işbirliği yaptığın ortağına de ki, Halil Fırat sana bu ihaleyi yar etmeyecekmiş. Böyle de. Ya sabır, ya sabır. Efendim, Zeynep Hanım, ihaleyi kazandık. O kadar haber verdim. İnsan bir arayıp tebrik eder. Alınacaktım ama sonra dedim ki ortaklar arasında kırgınlık, dargınlık olmaz. Şu sözleşmeyi ne zaman imzalıyoruz? ben Serdar Bey'in işinden çekiliyorum. Ayrıca çekilmeseydim de sizinle ortak olmayacaktım zaten. Bu ne demek şimdi Zeynep Hanım? Ben bana verilip de tutulmayan sözlere hiç haz etmem. Bilesin. Öncelikle ben size söz falan vermedim. Ayrıca ben de benimle böyle tehditkar konuşulmasından hiç haz etmem. Siz de bunu bilin. Kapatıyorum şimdi, iyi günler. Hadi size bak ya. Bir de seninle mi uğraşacağım ben, mafya bozuntusu? Zamanın daralıyor. Parayı vermezsen Halil Bey'le konuşacağım. Bak. İstediğin para az değil. Ayarlamaya çalışıyorum, vereceğim. Biraz sabır, tamam? Biraz sabır. Kahve istiyorum. Çalışma odama. Tamam Halil Bey, hemen getiriyorum. Son saatlerin. Elini çabuk tut. Ne yapacaksan yap artık Kazım. Ne yapacaksan yap. Topun ağzındayım. Nihan. İyi de o kadar para bu zarfın içine nasıl sığdı ki? Bak bakalım. Bunları tanıyacak mısın? Bunlar annem ve babam. Annenle baban tabii ya. Bak, gördün mü? Elim kolum bunlara kadar uzandı. Hemen pırını pırtını toplayıp bu çiftlikten defolup gitmezsen annenle babanın yapacaklarımı aklın hayalin dahi almaz, tamam mı? Duydun mu?
Duydun mu? Yapmayın Tekin Bey. Ne olur affedin beni. Söz veriyorum kimseye tek kelime etmeyeceğim. Gideceksin yani ha? Tamam gideceğim. Yeter kendime dokunmayın. Aferin. Akıllı kızsın. Bundan sonra boyundan büyük işlere kalkışma. Tamam mı? Şimdi defol git. Defol! Oyalanma çok fazla. Kolay gelsin. Sağ ol abla. Abla kardeş baş başa birer keyif kahvesi içelim dedim. İyi düşünmüşsün. Dün gece Zeynep'in doğum günü çok güzel geçti. Seni eşinle böyle görmek beni o kadar mutlu ediyor ki. Mutluluğunuz hiç bozulmasın inşallah. Amin. Ay nasıl zeybek oynadınız öyle? Bayıldım vallahi. Çok yakışıyorsunuz birbirinize maşallah. Bu arada ne zamandır soracağım hep unutuyorum. Annemin yüzüğünü Zeynep'in parmağında göremedim. Ayarlatmaya gidemedim mi hala? Henüz vaktim olmadı abla. Anladım. Bu arada kahve çok iyi geldi. Afiyet olsun. Şu şekerlerden de alsana. Nasıl yani? Bu şeker sende ne işi var? Zeynep mi verdi bunu? Yok Tekin'in. Bayılıyor böyle şeylere. Odada daha bir sürü var getireyim istersen. Yanıldın mı yoksa? Kazım'ın işbirlikçisi Tekin olabilir mi? Allah'ım, boş yere mi suçladım Zeynep'i? Tekin nerede abla? Evde. Ben unuttum. Bir mail atmam gerekiyordu abla. Bilgisayarım çalışma odamda kalmış. Bir bakayım mı? Tabii canım. Sen git. Ben de kahvemi içip çıkar. Çok geçmiş olsun tekrardan. Umarım annem bir an önce iyileşir. Bu arada çok bir şey değil ama belki bir ihtiyacınızı karşılar. Lütfen kırma beni. Sağ olun Zeynep Hanım. Ne demek? Emeklerin için çok teşekkür ederiz. Herkesle vedalaştın mı? Evet Zeynep Hanım. Görüşürüz o zaman. İşten ayrıldı. Niye bana değil de sana söyledi diye hesap soracaksan şimdi annesi rahatsızlanmış. Yanına gitmesi gerekiyordu, vakti yoktu. Ne olsun acaba? Biraz konuşabilir miyiz? Çok önemli. Olur, çalışma odasına geç. Niye öyle tuhaf baktık şimdi?
Kim bilir yine aklından neler geçiyor Halil Fırat. Hayatım, Canım, ne yapıyorsun sen burada tek başına? Halil'le kahve içecektik ama işi varmış gitti. Ben de çıkıyordum şimdi. O şekerleri sen mi getirdin? Evet, kahvenin yanına çok yakışıyor. Halil de çok beğendi. Halil mi? Şekerin benim olduğunu söyledin mi? Evet evet, Tekin böyle değişik şeylere bayılıyor dedim hatta. Bittim ben. Halil şimdi kesin uyanmıştır kesin. Tepeme binecek. Zeynep. Banyoda galiba. Babaannen seni çağırıyor kızım. Tutturdu Zeynep Zeynep diye yine. Duymuyor. Neyse sonra gelirim. Çek mi o? Halil'in imzası var sadece. Evet benim annemsin. Ama bu çiftliğin hanımı değilsin artık. O günler geride kaldı anne. Benim Halil'le evlenmem de bu durumu değiştirmiyor. Şeytan uyuma Tülay. Anne, sen mi geldin? Allah Allah. Yanlış duydum herhalde. Gel. Kolay gelsin. Eyvallah. Halil, Kazım'a epey eski tanıyan bir adama ulaştım. Girdiği çıktığı delikleri çok iyi biliyor. Şimdi araştırıyor ama en kısa zamanda haberleşeceğiz. Güzel iş çıkarmışsın. Bıçak darbeleri neredeyse kapanmış. Ne kadar uğraşırsan uğraş. Bazı izler kapanmıyor. Keskin bıçak. Hep derin oyuklar açıyor. İşin zor o zaman. Kolay gelsin.
ağır oldu. Hiç hak etmediğim kadar ağır hem de. İnsan kalbi çok kırıldığında ölebilirmiş Çiçek. O öyle gözlerimin içine bakıp hainsin dediğinde nefesim kesildi sanki. Öldüğümü hissettim ben o an. Baştan aşağı öyle kırgınım ki ona. Asla unutamam bu anı. Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Serdar Bey ya, neredesiniz? Vay be. Çokmuş. Halledebilecek misin? Komisyonunu alacaksın. Hallederiz. Merak etme. Tanıdığım çok sağlam abilerim var. Onlar benim için bu çeki kırarlar. Kimsenin haberi olmayacak. Çok dikkatli ol. Rahat ol. O iş bende. Bana güvenebilirsin. Sana söz. 2 saat içinde istediğin parayla sana geleceğim. Tamam. Zeynep, çok üzgünüm. Bunu geleceğim için yapmak zorundayım. Kim ki bu adam? Tekinsiz bir tipi var. Tülay'a mı geldi acaba? Nerede kaldın bir adam? 2 saate gelirim dedin, hala ortalıklarda yoksun. Birini mi bekliyorsun? Boşuna bekleme diye haber vermeye geldim. Sen yalnızca konaktaki hanımlığın değil Tülay. Bu kasabadaki itibarın da bitti. Çünkü kimse benden habersiz bu kasabada senin çekini bozduramaz. Halil'le denedim, olmadı. Zeynep'le denedim, olmadı. Senden bir türlü kurtulamadım. Ama bu saatten sonra hiç şansın yok. Yaptığın onca şeyden sonra Halil bir de Zeynep'in çekini bozdurmaya çalıştığını öğrenirse seni değil bu konakta, bu kasabada bile barındırmaz. Şşş. Sakin ol. Aramızda kalacak. Ama sen artık bu çiftlikte başını yastığa bir gece bile daha koymayacaksın. Sana bu geceye kadar süre tanıyorum. Pılını, pırtını toplayıp defolup gideceksin buradan. Ah Tülay'a, ne yaptın sen? Halil. Şu Kazım'ı eskiden beri tanıyan adamdan bahsetmiştim ya. Aradı. Bayağı işe yarar şeyler öğrendim. Bu Kazım kasabada merdiven altı mekanlarda kumar oynatıyormuş.
Yani tahmin ettiğim gibi. Birçok insanın ocağını söndürüyor, öyle mi? Bir şey daha var Halil. Ne var? Ya bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama bilmen gerekiyor. Söyle Hakan. Tekin. Tekin bu Kazım'ın mekanlarında sık sık kumar oynuyormuş. Taşlar yerine şimdi oturuyor. Ben bu meseleyi halledeceğim. Başka bir şey var mı? Yok, eyvallah. Demek Kazım'ın köpeği Tekin. Boş yere günahını aldım. Boş yere suçladım seni Zeynep. Kimse bilmiyor benim ne yaşadığımı. Sorsalar ideal eş. Karısına aşık. Onu el üstünde tutan. Hepsi yalan. Göstermelik. Onurum, gururum umurunda bile değil ki o. Ben onun gözünde bir hainim sadece. Hiçbir şey beceremiyorum ben. Her şey elimde kalıyor. Hayatım, hayallerim, şu tesbih bile. Bunu nasıl yaptım ben? Nasıl böyle kırabildim seni? Çok çaresizim. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Kırdın beni. Bu tesbih gibi darmadağın ettin Halil. Sen benim Zeynep'imsin. Nasıl inandım senin suçlu olduğuna? Nasıl yaptım bunu sana? Nasıl inanabildin sana ihanet ettiğime? O lafları nasıl söyleyebildin bana? Geçer mi bu kalbimdeki kırgınlık? Bu gözyaşlarının sebebi sensin Ali Fırat.
Nasıl affettireceğim kendimi sana? Oysa dün eski günlerimizdeki gibi sevgi doluydun. Değerli hissetmiştim kendimi. Seni böyle severken, gözümden bile sakınırken nasıl böyle üzebildim? Canını yaktım hiç çoktan. Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum ben. Bunun için bile olsa yardım etme bana. Haklısın. Hiçbir şey söyleyemiyorum. İyiliğin öte dursun. Yeter ki canımı yakma daha fazla. Beni çağırmışsın. Otur. Kumar oynuyormuşsun. Yok be kayınço. Yani ona oynamak denmez. Ya bir kere merakımdan gittim işte. Ama tövbe yani. Hani bir daha gitmem. Diyorsun. O zaman bu ne? Bu neymiş? Adım yazıyor.
Halil Bey, ihale zarfındaki teklifi Kazım Bey'e veren benim. Zeynep Hanım para karşılığı benden bunu yapmamı istedi. İhtiyacım olduğu için ben de kabul ettim. Onca zaman ekmeğinizi yedim. Yüzünüze bakamadığım için işten ayrıldım. Yaptığım nankörlüğü içimde tutamadım. Bilin istedim. Lütfen. Kırma beni. Sağ olun Zeynep Hanım. Ne demek? İster benimle mücadele et, ister bana ihanet et. Sen ne yaparsan yap benim Zeynep'imsin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu okuduğumda oklar yine Zeynep'e dönecek. Alo. Kazım abi, işlem tamam. Bütün suç Zeynep'e kaldı. Bana yan çizmek neymiş görsün Zeynep Hanım şimdi. Kolay saklasın kendini. Alo Serdar Bey, sonunda. Benim size söylemem gereken çok önemli bir durum var. Çok üzgünüm ama ben bazı kişisel sebeplerden dolayı sizinle çalışmaya devam edemeyeceğim. Zeynep Hanım, sesiniz uğultulu geliyor. Hiçbir şey anlamadım. Telefon burada zor çekiyor da. Bir daha söyler misiniz? Ne dediniz? Alo. Zeynep Hanım. Duyuyor musunuz beni? Serdar Bey, ben diyorum ki sizinle artık çalışamayacağım. Duyuyor musunuz beni? Yok, anlamıyorum. Daha iyi çeken bir yere geçtiğimde arayayım mı en iyisi? Duyuyor musunuz beni? Duyuyor musunuz beni? Serdar Bey, ben Halil Fırat. Her şey yolunda, merak etmeyin. Sözleşmeyi imzaladım. Çok sevindim. Hayırlı olsun. Hepimiz için hayırlı olsun. İyi günler. Ne yapmış olursan ol, daha fazla üzülüp dağılmana izin vermeyeceğim. Al işte. Ortak olduk artık. Başardın Zeynep. Başardın. Bundan sonra senin açtığın çukurları kapatmakla uğraşmayacağım. Belli ki
O çukurlara artık birlikte düşeceğiz. İmzayı attım, ortaklık kuruldu. Bak, evcilik oyunundan sonra hayatımıza yeni bir birliktelik daha kazandırdık. Sayende. Senin buna sevinmen lazım. Durma öyle. İmzaladım Zeynep. İmzaladım. Sevinecek bir şey yok ortada. Kim bilir bu imzanın altında nasıl oyunlar yatıyor. Bu seferki gizli ajandan ne? O gizli saklı işleri çevirmesini sen daha iyi bilirsin. Bu senin uzmanlık alanın Zeynep Hanım. Ben ihale mevzusunu daha unutmadım. İş bahanesiyle zorbalık yapıp intikam almak yani amacın, öyle mi? Ama çok geç kaldın. Çünkü ben seninle çalışmak falan istemiyorum artık. Hani son çakıl taşıma kadar alıyordum benden. O işe ne oldu? Evet, alacağım. Son çakıl taşına kadar alacağım. Hem de onu çerçeveletip duvarıma asacağım. O günler de gelecek. Ama bunu seninle çalışarak değil, karşında rakibin olarak yapacağım. Ben buna asla izin vermeyeceğim. Ne yapmış olursan ol. İş dünyasında verilen sözler değil. Bak buraya. Atılan imzalar geçerlidir. Hadi ya. Öyle. Tamam, senin bu sözleşmeyi feshetme hakkın var. Evet. Ama feshedeceğim dersen Serdar Bey'e 5 milyon dolar vermek zorundasın. Peki senin bunu verebilecek paran var mı? Yok. O yüzden yeni işin hayırlı olsun. Hepimiz için. Saat 5'te depoda ol. Yatırımcı temsilcisi olarak ilk sevkiyatın kontrolünü yapacaksın. Yine köşeye sıkıştırdı beni. Yine elimi kolumu bağladı. Tek derdi eziyet etmek, intikam almak. Ama haklı. O tazminatı ödeyemem. Ama eğer sözleşmeyi alıp yok edersem ne onunla çalışmak zorunda kalırım ne de tazminatı ödemek. Sana söylemiştim. Tek bir çakıl taşına kadar bize ait olan ne varsa her şeyi geri alacağım demiştim. Bu da senden aldığım ilk çakıl taşı. İntikam hırsının hududu yok. Yapmadığı şey kalmadı. Ama bitireceksen de sen bitir beni. Sonum senin elinden olsun Zeynep. Madem ellerimden kayıp gitmene engel olamıyorum. O zaman birlikte eksiliriz bu hayattan.
Burada değil. Bakalım sözleşme nerede? Yok. Kesin sakladı bir yere. Kim bilir nereye koydu. Yakalandım. Oo. Kolay gelsin. Sağ ol. Sözleşmeyi mi arıyordun? Evet, nerede? Boşuna uğraşma. Bulamayacağım bir yerde. Bak onu bana hemen ver. Yırtıp atacağım çünkü. İstemiyorum ben seninle çalışmak falan. Şimdi ben seninle çalışmak istiyorum. Yapma ya. Ben senin aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Öyle özelliklerin mi var? Var. İyi, o zaman hadi bir tahmin et bakalım. Şu an ne düşünüyorum sence? O sözleşmeyle bana neler çektireceğini düşünüyorsundur eminim. Sen Başladık yine. her defasında her şeyi bildiğini düşünüyorsun. Ama her defasında yanılıyorsun. Eğer bir işe başladıysan onu bitirene kadar bırakma. Şu sözleşmeyi ver dedim sana. Ayağımın altından çekil. Benim ayağıma dolanan sensin. Ver sözleşmeyi, kurtul işte benden. Öyle kolay değil. Kurtulmaya da hiç niyetim yok. Saat 4'te depoda ol. Sen tek başına gidebilirsin, ben gelmeyeceğim. O sözleşmeyi de bulup bitireceğim bu işi. Bulamayacağım bir yerdeymiş. Nerede kim bilir? Acaba... Sen istediğin kadar inkar et. İstediğin kadar itiraz et, sözüme geleceksin. Abi işlem tamam. Kazım'ın kumarhanesine polis baskın düzenledi. Kazım kaçmış. İhale de bize kaldı. Hak yerini buldu. Aferin Okan. Halil Fırat, bu işin arkasında sen varsın. Kazım, benimle kumar oynarsan kaybedersin. Şimdi polis 3 kuruşluk canının peşinde. Bak sana bir tavsiye. Git adam gibi teslim ol. Belki değerin 3-5 kuruş artar. Halil Fırat, seni gebertirim. Kesin buraya sakladı. Cemil, Zeynep Hanım dışarı çıkın, hemen ilaçlama yapıyorum. yok bir şey olmaz. Kim söyledi sana burayı ilaçlamanı? Halil Bey istedi. Halil Bey'in emriyle her hafta düzenli olarak yapılıyor. Peki bugün ilaçlamaya sen mi karar verdin, Halil Bey'in mi istedi? Halil Bey istedi. Gerçi yakın zamanda yapmıştım ama. Anladım Cemil, sağ ol. Tamam, işine bak sen.
Demek sözleşmeyi buraya saklamış. Girilmesini istemediğine göre ilaçlama bahane. Zeynep Hanım bakın dışarı çıkmanız gerekiyor. Bir şey olmaz, işine bakacağım. Zeynep Hanım lütfen dışarı çıkın bakın burası çok tehlikeli. Nereye sakladın? Senin ne işin var burada? Yeni ilaçlandı burası. Çık dışarı. Biliyorum, buraya koydun sen sözleşmeyi, ben bulacağım. Zeynep. Hemen çık şuradan. Biraz daha kalırsan hastanelik olacaksın. Yürü. Bu kadar çıkmamı istediğine göre kesin burada. Zeynep delirtme beni. Çık diyorsam çık şuradan. Karışma işime. Zeynep. Zeynep Hanım iyi mi? Ben dedim çıkın zehirlenirsiniz dedim ama dinlemedi beni. Cemil ayran getir hemen. Ah Zeynep bir kere de inat etmesen. Şu sözümü dinlesen. Çok şükür. Ne oldu bana? İlaçtan zehirlendin. Gerçi yok, yanlış söyledim. Sen ilaçtan değil, sırf intikam hırsın yüzünden zehirlendin. Yine yanlış söyledin. Senin inadın yüzünden zehirlendim ben. O sözleşmeyi bulmama... Hala sözleşme diyorsun. Bak şu haldesin, hala sözleşmeden bahsediyorsun. Dur yavaş. Sen de bu halde bile hala bana laf çarpmaya uğraşıyorsun. Dur kalkma. İyiyim ben, tamam. Kalkma diyorum sana Zeynep. Şimdi kalkacaksın, yine başın dönecek. Yat. O sözleşmeyi bulursam iyi olacağım. Başlamadan bitsin şu saçmalık. Pardon, zorbalık diyecektim. Sözleşmeyi bulamayacağını daha önce söyledim sana. Ben senin aklının nasıl çalıştığını biliyorum. Kendi elimle koymuş gibi bulacağım o sözleşmeyi, göreceksin. Sağ ol Cem. İyi misiniz? İyiyim Cemil, merak etme. Al iç şunu, iyi gelir. İyiyim ben, gerek yok. Zeynep. Eğer bu ayranı içersen sana sözleşmenin yeriyle ilgili ipucu vereceğim. İçerim. Ama sözünü tutacaksın. Beni bilirsin. Ben tutamayacağım sözü vermem.
Bitirdim. Söyle şimdi. Bu arada bence senin bol bol oksijene ihtiyacın var. En çok oksijen veren bitki neymiş biliyor musun? Alev çalısı. Alev çalısı varsa onun etrafında dolanmanı öneririm. Bolca vakit geçir. Oksijen mi? Ne yapıyorsun? Dudağında hayran kalmış. Kendin sil. Nereye? İpucu verecektin ya. Düşündür Zeynep Hanım. Sana güvenerek hata yaptım zaten. Tutamayacağı sözü vermezmiş. Alev çalısının fidesi. Sözleşmeyi oraya saklamış. Demek buraya gömdün ha? Buraya sözleşme mi saklanır ya? Gerçi konu Halil Fırat olunca ondan her şey beklenir. Toprak kabarmış. Yeni sulamışlar belli. Nereye gömdüğü de belli değil. Hadi Zeynep, başlamadan bilemezsin. O sözleşmeyi yok etmezsem hayatı zindan eder bana, zindan. Sanki şu an ettiği yetmiyormuş gibi bir de iş açsın başıma. Bu sefer samanlıkta iğne aramaktan da beter olur. Hayatım boyunca borç ödetir bana. Yapar. Yapar o deli, biliyorum ben. Neredesin ya? Zeynep Hanım. Ne yapıyorsunuz, gözünü seveyim? Daha yeni kendinize geldiniz. Sen bunları ne yapacaksın? Halil Bey fidenin etrafına çiçek ekmemi istedi. De ben kazardım burayı ya. Siz niye kazdınız? Yine kandırmış beni. İpucu falan yokmuş ortada. Çıldırtacak beni, en sonunda o olacak. Ne yaptın sanıyorsun sen? Sakin. Bilerek yanılttın beni. Bak ben tam olarak bundan bahsediyorum işte. Daha iş başlamadan eziyetlerin başladı senin. Herkes mutlu bir evliliğimiz olduğunu sanıyor.
Açık vermeyelim istersen. Sarılabilirsin de. Daha inandırıcı olur. O sözleşmeyi bulup gözlerinin önünde cayır cayır yakacağım. Göreceksin sen. Maşallah. Canım benim. Mutluluğun gözlerinden okunuyor. Eğlen sen eğlen. Tadını çıkar. O sözleşmeyi yaktığımda suratının ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum ben. Ha bu arada... o senin çok kıymetli ortağın... emniyet güçleri tarafından aranıyor. Belki bilmek istersin diye söyledim. Ortağım falan değil o benim. Anlamıyor musun sen? Bir saat sonra depoda ol. Daha çok işimiz var. Hakan. Halil'i arıyorsan bahçede. Yok, bazı evrakları istedi de onlara bıraktım. Ya bir de Serdar Bey şu sözleşmenin nüshasını istiyor da benim acilen ona göndermem lazım. Halil nerede tutuyor sen biliyorsundur. Çalışma odasındaki kasada. Şifresini de biliyorsunuzdur. Kasa mı? Niye aklıma gelmedi ki bu benim? Nasıl açacağım ki ben bunu? Tabii. Halil'in karısı olarak şifreyi bilmem gerekir ama... Halil Bey'in bir sonraki adımını bile kestiremediğim için şifresini nereden bileyim? Düşün Zeynep, düşün. Yeşilpınar'a intikam için geldiğine göre... o gün olabilir mi? Tarihini bilmiyorum ki. Doğum günü. Yok. Yani bencil bir adam için çok uygun tabii de. Bu kadar basit değildir. Halil işini şansa bırakır mı hiç? Araba plakası. İşte bu olur. Neydi o? Son rakamda girdik mi? Hayır ya. Alarm taktırmış bir... Nasıl kapatacağım ben bunu? Sen miydin? Ben bunun içine bir belge koyacaktım da şifresini unutmuşum. Halbuki o kadar da söyledim şifreyi. Karıcığım. Unutmuştur canım. Benim de sayılarla pek aram iyi değil.
Hayatım biz çıkalım mı? Tabii. Kasaya alarm taktırmak ne ya? Tedbir iyidir. Sen şimdi madem sözleşmeyi bulamadın, benimle çalışman kesinleşti. 15 dakika sonra bahçede ol. Depoya gideceğiz. Şunu da yerine koyalım. Dikkat et buralara. Buradan mı geçeceğiz? Mecbur. Başka bir yer mi var? Nasıl geçeceğiz Halil? Gel. Ne yapıyorsun ya, dur. Geçireceğim seni karşıya. Yok, ben kendim geçerim. Ayrıca ben tarlalara alışığım, biliyorsun. Öyle her engelde senden yardım isteyecek değilim. Zeynep, inadın sırası değil. Geçelim işte. Yok, kendim geçerim dedim, indir. İyi madem kendin geçeceksin. Depoya geç kalma o zaman. Kalma. Zeynep. Bak inat etme de geçireyim seni şuraya. Kendim hallederim dedim sana. Şimdi ayağını suya basacaksın. Islanacak, hasta olacaksın. Uğraştırma beni. İstemiyorum. Kendim geçeceğim, git sen. Yok, benim adımım onunki kadar uzun da değil. Tahtada yok ki bir şey koyayım. Baya baya gidiyor. Şu halime bak. Buradaki ürünlerin sayımı yapılacak. Ha, başladık. Hayırlı olsun. Sen eziyette bir markasın, biliyorsun değil mi? Benim tek isteğim Serdar Bey'e sevkiyatın eksiksiz yapılması. Hı hı. Yalnız bir saniye. Bunlar daha olgunlaşmamış. Neden hasat ettiniz? Olgunlaşmamış mı? Fark etmedim. Fark etmeniz lazım ama. Ham ürün gönderemeyiz ki. Ne oluyor? Ürünlerin bazıları olgunlaşmadan hasat edilmiş. Böyle gönderemeyiz bunları. Bundan sonra daha dikkatli olun. Ürünler ziyan olmasın. Telef etmeyin. Yazık günah. Geri kalanları da getirin koyun. Tamam.
Sohbetine de doyum olmuyor maşallah. Buraya çalışmaya geldik Zeynep Hanım. İşimize bakalım. Bir şey soracağım ben sana. Kasanın şifresini mi soracaksın? Nereden bildin sen? Sen dediğim dediksin. Kafana koyduğunu illa yapacaksın. Ama boşuna merak etme. Sözleşmenin yerini değiştirdim. Kesin doğum günüydü değil mi şifre? Bak benim aklıma geldi zaten. Keşke önce onu deneseydim. Bildin mi? Sustuğuna göre kesin bildim. İşlem tamam Kazım Bey. Aferin. Ama bir mesele var. Zeynep Hanım da içerideydi. Güzel. Bir taşla iki kuş. Onunla da hesabımı kapatmış oldum. Seni gören oldu mu? Yok, işçilerin izin günü bugün. Siyah kesici. O da tamam. Paranı alacaksın. Son bir kez Halil Fırat'a bir mesaj atayım. Ondan sonra sinyal kesiciyi çalıştırırsın. Tamam. Şifre önemli bir tarihin sayıları olabilir. O sözleşmeyi bulmadan bana rahat yok. Al işte. Gitti liste. Bilerek yaptın değil mi? Bana yeni bir iş çıksın diye. Tamamen iş kazası biliyor musun? Olur böyle şeyler. Baştan yap. Yapmayacağım. Benden bu kadar. Hani sen çok çalışkandın? İşten mi kaçıyorsun yoksa? İşten kaçmıyorum ben, senden kaçıyorum. İşimi zorlaştırmaktan başka bir şey yaptığın yok çünkü. Burayı da mı kilitledin? Ha tam senlik hareket zaten. Alarm da taktırsaydın. Saçmalama. Bir işi başaramayıp başkasına suç atmak da senin uzmanlık alanın. Çekil. Al. Niye kilitli bu? Sen kilitlemedin mi?
Yo. Benimle uğraşmayacaktınız Fırat ailesi. Son duanızı edin. Zaman daralıyor. Halil ne oluyor? Kazım bizi buraya kapatmış. Çekmiyor. Yok. Burada da çekmiyor. Hadi açıl. Ne yapıyorsun yavaş? Seni uyarmıştım Zeynep. Kazım pisliğinden uzak dur demiştim. Dinlemedin. Onu çiftliğe ilk sen çağırdın. Ondan sonra oldu ne olduysa. Ben onu davet etmedim. O davetsiz geldi, ben de geri gönderdim. Ama sen ne yaptın? O adamı tuttun, soframıza oturttun Zeynep. Şimdi buradayız. Çıkabilirsen işin içinden. Bomba. Bomba mı? Halil ne yapacağız? Doğru kabloyu kesebilirsek geri sayımı durdurabiliriz. Zeynep, yaklaşma. Zamanımız kalmadı. Bir şey yapmamız lazım hadi. Zeynep! Yaklaşma diyorum sana. Bombanın başında bile kavga mı edeceğiz? Bir şey yapmamız lazım hadi. Bir kere de keçilik yapma. Sözümü dinle yeter. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bekle. Durmam ben burada Halil. Böyle daha güvende olacaksın. Durmam ben burada. İstemiyorum. Sen ne yapacaksın? Zeynep. Birazdan kablolardan birini keseceğim. Olur da patlarsa Allah korusun. Buradan yaralı çıkma ihtimalim var. Ay, hayır kendini riske atmana izin vermeyeceğim. İstemiyorum. Bırak. Zeynep! Durmayacağım. Duracaksın! Kalmak zorundasın. Ya sana bir şey olursa? Ya olursa? Halil yapma. Yalnız bırakma beni. Gitme. Zeynep. 30. Ne? Hani soruyordun ya.
Kasanın şifresi. Yani 30 Ekim. Doğum günüm. Ah benim asi sevdam. Olmaz. Seni yalnız bırakamam. Sana bir şey olmasın. Allah'ım ne olur koru onu. Her şeyi birlikte yaşadık. Hep yanımdaydın. Allah'a emanet ol. Bir nefeslik ömürde Yapma Halil. Yapma. kalbiydi mi söyle. Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran. Saklayamam, bir ateş ki bu yakıyor tüm şehri. Durduramam. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç. Açma gonca gül yoksa Seni çok seviyorum. Benim nefesim. kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Sensizliğe dayanamam. Yapamam. Kalmasın tek bir kül başka tende hiç. Açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Bu kalp duracaksa bu kalp de dursun. Bir nefeslik ömürde kalbimi kırdın, değdi mi söyle. Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran. Saklayamam, bir ateş ki bu yakıyor tüm şehri. Durduramam. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç. Açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç. Açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün.